Эй, Султан Бибарс! Қалайсыңдар? Қайттан келдіңдер ма? Ой, бұлтыр біраз шулаттыңдар ғой. Дайынсыңдар ма? Мен де дайындалып жатырмын. Ал, сәттілік! Жүрәне хабарыңдар, сонымен маусымның алғашқы бағдарламасын. Ассалаумағалейкум, Қазақстан. Құрметті көрермен, бізді алдыңғы маусымда қолдағандарыңызға мың алғыс. Біз сіздер үшін жобаға қайта оралдық. Мен Гарифуллиев Султан және мен Гарифуллиев Бибарс. Біз 11 жастамыз. Орал қаласы Теректі ауданынан келдік. Біз бірінші маусымнан өтпей қалдық деп мойыған жоқпыз. Бір жыл бойы бос қаратқан жоқпыз. Қазақстанның 11 ауданына өзіміздің жеке концерттерімізді бердік. Өзіміздің авторлығымызды жаздық, тәжірибе жинадық көп. Костюмдеріміз көбейді, бізді адамдар таныды, біз жұлдыз бола бастадық. Біздің танымалдығымыз артты. Көбінесе бізді тамерист арқылы таниды. Бұл жолы бәрі басқаша болады. Дәл қазір сахнаны жарамыз. Қос қарлығаш көктемде сағындырып жеттің бе? Демекші бізде Султан мен Бибарс келіп қалыпты. Жігіттер, қалайсыңдар? Сәлематсыз ба, біз жақсымыз. Мен сендерді танимын, тик-токта танымалсыңдар, жұлдызсыңдар. Бірінші маусымға қатысқан осындай тәп-тәтті жігіттер бүгін өсіп қалыпты. Ал енді қазір қандай ән орындайсыңдар? Біз екеміз, сіз жалғыз. Мен жалғыз емеспін, менің жанымда сендер барсыңдар. Ал енді сіз сәттілік жігіттер. Алға, ұлғы, сендерді финалда көретін болайық. Рахмет. Бұл жолы міндетті түрде жобада қаламыз. Бұлтыр әкесі келмеп еді. Әкесі, анасы. Дайынбыз ба қолдауға? Дайынбыз. Жақсы. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайды, қалайды. Қош келдіңіздер. Менің есімім Гарифуллиев Султан. Мен Бибарс. Бұлар өткен маусымның қатысушылары және көптеген көрерменнің көзайымы болған балалар. Оралдан, мен қателеспеймін. Иә. Біз қайта оралдық және біз арман жолында тоқтамаймыз.
İzlersizler ғой, иә? Иә. Бірақ айырмашылықтарын көдімгідей бар. Иә. Қаз ұқсамай алдық. Өзгеріп барамыз дейді. Султан Бейбарыс. Қызықсыңдар. Тамаша болды, маған ұнады. Менің топыма да осындай қатысушылар керек еді. Өздеріңіз келдіңіздер. Мхм. Сондықтан мен өте қатты қуаныштымын. Рахмет. Және де мен қатты қуаныштымын, қазір жалғыз өзім болып тұрғаныма. Ешкіммен таласып тұрудың қажеті жоқ. Болып тұрады екен, мен де андасында таластан жеңіп тұрады екенмін. Оған мойындау керек. Болдық па? Алып кетейін ба? Құттықтаймыз, құттықтаймыз. Әлем, әлем. Сен Сұлтан, сен Бейбарыс па? Иә. Болды, болды. Рахмет. Кеттік. Былай жүріңіздер, былай, былай, былай. Сәне кем өздері? Біздің топтың ең бірінші ерекшелігі және жақсы жері ол тәрбие. Үлкен адаммен барып амандасып, қазір бен сұрасып, е ме? Жақсы, керек, көрсеміз. Ей! Мына жақта өте беріңіздер. Оңға қарай бұрылған кездері VIP кіріс бар. VIP кіріс. Иә. Бес жұлдызды қатысушылар. Қызық, қызық, рахмет. Келе ғой, әкең мен анаңның құшағына жарайсыңдар. Керемет, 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 керемет. Келесі кезеңдесіңдер, құтты болсын дегіміз келеді. Не айтасыңдар көрерменге? Біз деген алдыңғы жылы өтпей алсақ та, бізге ол тәжірибе болды. Ал қазір қатысқанымыз ол үлкен жетістік. Біз бір баспалдақтан өттік. Біз деген баспалдақтың ең биік шыңына шығып, өнеріміз дамыта бергіміз келеді. Вау! Ерекше болдыңдар да? Егіздерме жұмыс істеу күшті ғой. Ерекше басқаша номер көрсетуге болатын шығар. Шоудың балдары, сондай жағдай болды. Бейт қарағын келіп отыратын балдар сияқты. Жақсы, жанарлар жақсы. Баштыман, рахмет. Құтты болсын. Құтты болсын, жақсы балдар келді саған. Үшіңізге үш бөлек.